St. Mary mi come from, a madness. Yuh see, inna di jungle Monday, worse. Mi a go wild and Tarzan. Yuh hear dat? 'Cause dem seh a lava inna di jungle. Well, mek mi tell yuh something. A mi erupt. Yuh hear? And mek mi tell yuh, dem seh one ting a Glengoffe weh dem seh mi fi deh, but true dem nuh gi mi no money yet. I don't sure about dat, and dat is Saturday night. So hear wah happen now. Mi want unu just know seh, yuh know, wi just a come a di place, come deal wid it, mad, billious, and mi likkle soldier dem round mi, 'cause mi have mi likkle team weh mi a carry out, 'cause yuh have some man weh inna di business weh dem come out inna di business and get a light shine pon dem, and it's like di light just get dull. So wi a brighten back di light deh, and wi a search fi all a di artist dem weh have di talent and have di gift, and through certain things dem been shun out a music and get hold back from some people, like man like General B, man like Predator. Yuh understand wi? Wi a draw Stacia Saunders under wi wing. Wi have a next likkle girl weh dem call name